Wy'n dwlu ar adeg yma'r flwyddyn. Nadolig. As dim byd gwell ar ôl diwrnod caled o waith nad o gytre ac edrych ar y cardiau. Draddodiad hyfryd yn dwi. Danfon a derbyn cardiau. A dwi ddim yn draddodiad mor hen â ni chwaith. Dechreuodd fel ymgyrch i gael pobl i ddefnyddio'r gwasanaeth post. Dechreuodd yn 1840. Yn oes Victoria, dechreuodd rai pobl hala cardiau cas at ei gilydd, fel jog. Wel, dyw hwnna ddim yn nadoligaidd iawn, ydy e? Ond oedd y rhan fwyaf yn neis, gyda lluniau nadoligaidd hyfryd ar y blaen. Gad ni weld. Wy'n gweld bod lluniau'r geni dal yn boblogaidd. Wy'n siŵr bod mamau a tadau ar draws Cymru yn chwilio am wisgoedd ar gyfer sioeau Nadolig nawr. Tywelion ar gyfer y bugeiliaid, tinsel ar gyfer yr angylion. Ond oeddech chi'n gwybod, mae Francis o Assisi luniodd y llun gwreiddiol, oedd e moyn teimlo ysbryd y Nadolig, a lledodd y syniad ar draws y byd. A dyma i chi draddodiad diddorol, os nad ychydig yn rhyfedd. Mwy na 100 mlynedd yn ôl, yn swydd Henffordd ac ar hyd ffin Cymru, oedd ffermwyr ar noswyl Nadolig yn troi i gwartheg i wynebu'r dwyrain, fel eu bod nhw'n gwynebu'r un ffordd â gwartheg Bethlehem. Ac ar noswyl Nadolig, oedd y ffermwyr hyd yn oed yn credu bod eu anifeiliaid nhw yn gallu siarad. Boes bach, wy'n dwlu ar bwdin Nadolig. A chi? Cofiwch chi, wy'n falch nag o'n i o gwmpas yn y canol oesoedd. Oedd ei pwdin Nadolig nhw yn swno'n wahanol. Y dath o'r dwyrain, fel rhyw uwd tenne, gyda cig, ffrwythau, speis, wyau a gwyn. Ddim at fyna'n ti. Diolch byth, nath Elizabeth y cyntaf ei dewhau gyda mwy o ffrwythau. Un o'r ryseitiau blasus y Tuduriaid. A dyna sut cafodd yr enw Pwdin Plwm. Gorffon ni aros tan ddyddiau George y cyntaf i dynnu'r cig mas ohono fe, ac yn oes Victoria a gafon ni'r pwdin Nadolig mwy na lai fel yn un ein nabod heddiw, a dath yn boblogaidd ar draws y byd. Nawr, wy'n licio fe gyda hufen, neu cwstard, neu, gwell fyth, y ddau. Mae dant melys dy fi, ac ar noswyl Nadolig bydda i'n neud taffi. Nawr, yn ôl y sôn, oedd pobl yn dweud ei ffortiwn gyda'r taffi. Ond nhw'n ei ferwi ar dan agored, wedyn ei roi llwyed ar y tro mewn i ddŵr o'r, a bydda'r siapau gwahanol yn creu ystyr gwahanol. Enghraifft, efallai bydda'r siap yn creu llythyren cyntaf y person o chi mynd i briodi. Oedd gwneud taffi yn boblogaidd iawn yng Ngogledd Cymru, lle byddai teuluoedd yn dod at ei gilydd i gael cinio Nadolig, a wedyn chwarae gemau, canu caneuon, a gwneud taffi. Nawr, mae hwnna'n swnio fel lot o sport. Wy'n dwlu canu carolau dros y Nadolig. Nawr, yma yng Nghymru, yn yr ardaloedd mwy gwledig, bydde gwasanaeth plygain yn cael ei gynnal bob bore Nadolig. Canu plygain yw un o'n traddodiadau Nadolig hynaf ni. Bydden nhw'n dechrau am 3 neu 4 gloch y bore, a bydde pobl yn dod â cynhwyllau i oleio'r eglwys. A bydde unrhyw un yn gallu cymryd rhan, lle chi canu 1awd, 2awd, 3awd, neu 4awd llawn harmoni. A dyd dim unrhyw fath o drefn i'r gwasanaeth o gwbl. Bydde'r gwasanaeth yn gallu para oriau. A wedyn bydde pawb yn mynd adre, a bydde dathliadau'r Nadolig yn dechrau.
Mae'n siŵr bod e'n gwbl hudolus. Yng ngolau canwyll. Wi ddim yn siŵr byddwn ni'n licio codi am 3 o'r gloch y bore, chwaith. Maen nhw dal i ganu plygain mewn rhannau o Gymru heddi. A mae'n draddodiad gwbl arbennig. Ar gyfer heddiw'r boren, faban bach, fe anwyd gwreiddyn Jesen faban bach. A'r hen goeden Nadolig. Dath y syniad o ddod â choeden i'r tŷ yn wreiddiol o'r Almaen o'r 11 ganrif ar 15. A dath y syniad yn boblogaidd. A nath y tywysog Albert y peth yn ffasiynol rhyw 300 mlynedd yn ddiweddarach. Ond mae dod â phlanhigion bythwyrdd i mewn i'r tŷ fel eiddew, celyn neu uchelwydd yn hen draddodiad. Oedd y paganiaid yn meddwl bydde fe'n helpu chi fyw am byth gan bod nhw'n wyrdd drwy gydol y flwyddyn. Nawr, oedd y derwyddon, ac oedd dipyn o reini gyda ni yng Nghymru, yn credu mai uchelwydd oedd y peth cryfa, ond. O chi dim ond yn cael ei dorri, yng ngolau lleiad llawn, a ddim defnyddio unrhyw beth wedi wneud o hearn, ac o chi ddim i fod i gyffwrdd ar llawr. A pheth arall. Yn yr hen ddyddiau, oedd yna reol bwysig. Dim planhigion bythwyrdd gan gynnwys y goeden Nadolig i ddod i'r tŷ cyn noswyl Nadolig. Achos bydde fe'n anlwcus. Sa'n credu byddwn ni'n gallu ymdopi gyda hynny. Mae'n addurniadau i lan ers diwedd Hydref. Wi'n dwlu ar y Dolig. Nawr, mae gan y dyn yma sawl enw ar draws y byd. Santa Claus, Sinterklaas, hyd yn oed King Frost, King Winter, St Nicholas, Father Time. Ond yn un i'n abri yma yng Nghymru fel Sion Corn. Chi'n gweld, yn yr hen ddyddiau, os nag ych chi'n gwybod beth oedd enw rhywun, o'ch chi'n galw nhw Sion hwn neu Sion llall. Felly oedd y boi arbennig yma, oedd yn adnabyddus iawn am ddod lawr y corn simdde, yn cael ei alw'n Sion Corn. Gobeithio daw Sion Corn ato chi. I chi di sgwennu ato fe to? Pidwch y becso. Digon o amser. Dolig llawen i chi gyd. Ho ho ho! Nadolig llawen! Ho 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 ho!